Урянхай, ам бо хамык дыл-далывысты чидирип турарының болза кол чылдагааны болза чүү болуп турарыл, кымнар болуп турарыл, өгбелеривис болуп турар болгаш ак болуп турар, база силер ам боттарывыс дидиңер, ам черле тодаргай тайылбырлап турувус, черле бир-ле чүвениң эгези турар-ла болгай. Бистиң бурунгу өгбелеривис дээрге эң туруштуг, эң коргунчуг, бүдүн делегейде алдар-аттыг чораан херечилери базырыктар херечилеп тур чүве. Кайда делегейде, кайда чурттарда эскерип көрүңер даан. Бистиң базырыкта алдын чүгүрлүг, алдын эзеңгирлиг, алдын сулуктуг, үжүк-бижиктиг, ол хире түрлүг өгбелерлиг чораан-дыр бис. Ам ынчап кээрге бис бөгүнде чүге ол чүвени билбес бис дээрге мындыг болуп тур ийин. Төөгү билбес төөрээр, төрел билбес түрээр деп чүве бар. Ам үлегер домактарны сайгарып көөрге, болза-даа мерген угаанныг чораан бистиң өгбелер чон. Ам бис кыска хуусаа иштинде хамык төөгүвүстү уттуп алганывыстың хайындан, ол чүл дээрге хөлүн эрттир хувискаалчааш, ол ажылы чугаалаарга, мен ам 52 харлыг мен, а мээң авам 80 ажыг харлыг. Ол улустуң буруузу деп санаар-дыр мен. Бистиң ада-иелер чон. Чүге дээрге доо ада-өгбезиниң келген чезин ол коммунизм партия үезинде олче багай, олче эргиниң артынчызы-дыр бо, чүү-чүү деп кааптарга, ол улустуң ол-ла чези биске дамчытпайн барган. Амгы үеде чүге ындыгыл дээрге, бо амгы үеде кандыг-даа чоннар боттарының төөгүзүн каспаңнап, мен кымнар бис деп чүвени көдүре эгелээрге, амгы шагда бо интернет чүвелер бар-дыр, кандыг-даа делегей, бо бүдүн делегейни көрүп орар шей бис. Ынчап кээрге ол черге эң кол чүве бодунуң төөгүзүнден даянып алгаштың, бодунуң чаңчылдарын, төөгүзүн көдүрүп алган кижиниң ол ындыг чоннар дээрге эң быжыг туруштуг, дазылдыг боор ийин. А бистер бөгүнде болза хат канчаар хадыыр, ынаар хадып турар болган-дыр бис. Чижээлээрге, японнар-дыр. Японнарны көрүңер даан, дайын чаа база болган-дыр. Ол хүннүң-не ол аар-бойдустуң аайы-биле хамык чүвелер болуп-ла турар. Ынчалза-даа ол улустарның туруштуг, ол улустуң өөредии, өгбелериниң өөредии мындыг аан: хатка удур, агымга удур туруп өөренип ал деп. Харын ам дзен дээр ол чези бар ол улустуң аан. А бистиң болза чаңчылдар ийин ол улустуң. Суг аайы-биле агып турбайн, агым удур туруп өөренир херек-тир ийин. Ындыг өөредиг болза, ындыг өөредиг эвес аан. Анаа өгбелерниң бурунгу чаңчылдарын, үлегер домактарын, ону дарга-даа кижи, чаш-даа кижи школаларга шуут ону программага өөредир болза эки. Ам бистер кезээде ындыг улуг-даа айындыг орарга, эртемниг-даа айындыг орарга, боттарын ындыг кул шинчиже, кул хөөннүг кылдыр черле чугаалаар болуп турар. Бистер ханда ол улустуң ачызы-биле, ханда бо улустар бисти өөредип каан деп. Мындыг минниишкин биске херек чок. Бистиң өгбелеривис муң-муң чылдар бурунгаар үжүк-бижиктиг, бүдүн делегейни, бо хире улуг чараш чуртту биске арттырып каан дээрге, бо шагда ынчаар алыр болза ындыг ийин. Сайзыраңгайында эвес ийин. Кайы кандыг чурттарда кымнар чурттап чоруурун көрүптериңерге, ол улустуң бурунгу өгбелери кандыг чораанын оон көстүп кээр. Чижээлээрге, бистиң чуртувусту көрүңер даан. Чылдың дөрт эргилдези: кыжын, чазын, күзүн. Херек болза шортиктиг Африкада кылдыр чайлаар бис, херек болза северде кылдыр кеттинип чайлаар бис, херек болза Европада кылдыр часкы-күскү хепти кедер бис. Ол дээрге бистиң өгбелеривистиң бүдүн делегейде мындыг чараш чуртту арттырып кааны дээрге-ле бистиң өгбелеривис ол хире түрлүг кончуг күштүг, мерген угаанныг чораан деп чүвени бис бөгүнде ону уламчылаар ужурлуг бис-тир бис. Чүге дээрге дыл дээрге кандыг-даа чоннуң, кандыг-даа кижиниң, кижи бүрүзүнүң анаа шуут тунчуунга кеттип аар чези чүл дээрге дылы, чурту, чаңчылы. Чаңчыл дээрге кандыг-даа чоннарның, кым каяа төрүттүнген, ол чурттуң бурун шагдан тура өгбелериниң, бистер дээр мал ажылы-биле үлегер домактарывыста колдуу ындыг чоп, агаар-бойдус-биле, мал-биле кижини деңнеп көрүп каан болуп турар. Кыдаттар болза ам ол рис, хамык ол бодунуң ажылының аайы-биле хамык чүвелерлиг боор. Бис өске улусту өттүнмейн, өске улусту харын ам анаа эки үезин алыр аан. Ынчалза-даа ол улустуң сиңникпейн, ол улустуң бир иштинче кирбейн, ол улустан, ол улустар мындыг-дыр, бистиң дөмей-ле, бис база олардан чыдып каан эвес бис, олардан дора эвес бис, дөмей кижилер чүве бис аан. Ынчангаштың боттарывысты, каяа-даа боттарывысты алдын өөренир болза эки. Анаа ол улустан, бо улустан куду бис, бо улустан ындыг бис, бо улустар чок болза, бис ынчап баар бис, ынчап баар бис деп ындыг кортук, кул бодал херек чок аан. Ол ынчангаштың бистерниң бөгүнде сайзыравайн чоруур чүвевис ол-дур ийин. Кортук болуп турар сен. Урянхай, ам силер үш ожук-даа ышкаш ам чугула чүүлдү чугааладыңар. Чоннуң болза ам дылы, чурту, чаңчылдары эң кол болуп турар. Эң кол чүве ол-дур. Ооң артканы айырбас, сайзыраары кайда барбас.